Good morning, my dear students. Today, let me take the class for grade 3 again, the English poem, The Coromandel Fishes. Coromandel Fishes. The poem is written by Sarojini Naidu. Okay, so this is all the poem all about the Coromandel fishers, the life of the fishers, where the fishers catch the fishes is in the sea, and how they treat the nature as, how they treat their profession as. Based on that, the Sarojini Naidu wrote this poem. Okay, let's read, understand, and try to uh, get familiar with the poem Coromandel Fishers. Let's start. Read the following words which are linked to one thing. Find what it is and write the missing word in the blank. Okay. See, read the following words which are linked to one thing. Find what is it is and write the missing word in the blank. So here the missing word in the blank: foam, sea animals, blue color, waves, salty water, sailing ships. Where do we find all these? We find all these in an ocean. We find all this in a ocean. That you have to ocean, OCEAN, ocean. That you have to write it in the middle. Okay. Now let us get familiar with the poet. Let us read something about the poet. Sarojini Naidu, born on 13 February 1879, was an Indian poet and a freedom fighter. The Golden Threshold was her first volume of poetry. Some of her other poems are The Bengal Seller, In the Bazaars of Hyderabad, and Indian Weavers. These are the poems of Sarojini Naidu. She is a poetess, Indian poetess. Okay, Sarojini Naidu, born on 13th February 1879. 13th February 1879, was an Indian poet and a freedom fighter. She is a poetess and also a freedom fighter. The Golden Threshold was her first volume of poetry. Some of her other poems are The Bengal Sellers, In the Bazaars of Hyderabad, and Indian Weavers. And she is the Sarojini Naidu. Just type in a Google Sarojini Naidu, you'll come to know complete biography about the Sarojini Naidu. Try to get more, or try to know more about her from the Google. Okay, this is the poem all about the Coromandel fishers, right? Now let's read. Rise is the Yeddiru. Brothers, rise. The awakening skies pray to the morning light. Rise, brother, rise. Awakening skies pray to the morning lights. Here, first let us get familiar with the meanings of the words. Some word power is given here. Awakening means to rise from sleep. ಎದ್ದೇಳಲು. Awakening andre ಎದ್ದೇಳಲು, rise from sleep ಅನ್ನಂಗ. Dawn. Early morning when the light first appears is called dawn. Okay, not dawn. Okay, so now the few more meanings are here. Catamarans here, logs of wood tied together and used as a boat. Catamarans, they are called catamarans. Okay, here log of wood tied together and used as a boat. Tide, the rise and fall of the sea due to the pull of the sun and the moon. That's called tide. The rise and fall of the sea due to the pull of the sun and the moon.
hasten, this can be read as hasten, to do something without delay, suddenly ಅಂತ ಕರೀತಾರಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ hasten, ಬೇಗ, ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ ಆಗಿ, ತಡ ಮಾಡಲಾರ್ದೆ ಅಂತಾರಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ hasten, to do something without delay. Comrades, friends, especially the ones with whom you share difficulties. Comrades, okay, comrades are nothing but friends, especially the one whom you share difficulties. Glee means happiness. Verge means border or edge. Border or edge. Okay. Mates here joins. Okay. Clear. These all are the new words used in this poem. The meanings of the words used in the poem. Coromandel Fishers. Okay. You're familiar about the poet. Rise, brother, rise. The awakening skies pray to the morning light. ಎದ್ದೇಳ್ರಿ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಿಂದರೆ ಎದ್ದೇಳ್ರಿ, ಬೆಳಗ್ಗೆದು ಸೂರ್ಯ ಬಂದಾನ ಸ್ಕೈನಾಗ, ಆಕಾಶದಾಗ ಬೆಳಗಿನ ಸೂರ್ಯ ಕಾಣ್ಲಿಕ್ಕತ್ತಾನ. ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಲೈಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಬೆಳಗಿನ ಸೂರ್ಯನ ಲೈಟ್ ಭೂಮಿ ಮ್ಯಾಲ ಬಿದ್ದದ. ಏಳ್ರಿ ಅಂತಂದ್ರ ಏಳ್ರಿ ಅಂದಂಗ. ರೈಸ್ ಬ್ರದರ್ಸ್ ರೈಸ್, ದ ವೇಕ್ನಿಂಗ್ ಸ್ಕೈಸ್ ಪ್ರೇ ಟು ದ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಲೈಟ್. ಹೆಂಗೆ ಎಬ್ಬಿಸ್ತು ಸೂರ್ಯ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಬಂತಂದ್ರೆ ಎದ್ದೇಳ್ರಿ ಅಂತಾರಲ್ಲ ಆ ಟೈಪ್. ಅದು ಈ ಪೋಯಟ್ ಆ ರೀತಿ ಇಮ್ಯಾಜಿನೇಷನ್ ಮಾಡಿ ಬರೀತಾರ. The wind lies asleep in the arms of the dawn, like a child that has cried all nights. ಅಂದ್ರೆ ರಾತ್ರಿ ಬೆಳಗನ ವೇವ್ಸ್ ಏನಿರ್ತಾವಲ್ಲ, ಝುರ್ ಗಾಳಿಗೆ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ಬಂದು ರಾತ್ರಿ ಬೆಳಗನ ಹತ್ತು ಏನಪ್ಪ ಅಂತಂದ್ರೆ ವಿಂಡ್, ಆ ಗಾಳಿದ ಏನು ಜೋರಾಗಿ ಬೀಸ್ತಲ್ಲ ವಿಂಡ್ ಲೈಸ್ ಅಸ್ಲೀಪ್, ಮಲ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟದ. ಹೆಂಗೆ ರಾತ್ರಿ ಏನು ಮಾಡ್ತದೆ, ಜಾಸ್ತಿ ಗಾಳಿ ಬಂದು ಅಲೆಗಳು ದಂಡಿಗೆ ಬರ್ತಾವ ಮತ್ತು ಒಳಗೆ ಹೋಗ್ತಾವ, ದಂಡಿಗೆ ಬರ್ತಾವ ಮತ್ತು ಒಳಗೆ ಹೋಗ್ತಾವ. ಡೌನ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಅರ್ಲಿ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ವೆನ್ ಲೈಟ್ ಫಸ್ಟ್ ಅಪಿಯರ್ಸ್. ಆ ಲೈಟ್ ಬಂದ ಕೂಡಲೇ ವಿಂಡದ್ದು ಏನು ಫೋರ್ಸ್ ಇರ್ತದಲ್ಲ ಅದು ಕಮ್ಮಾಗಿ ಅದು ಹೋಗಿ ಒಂದು ಮಗು ಥರ ಇದರಲ್ಲಿ ಮಲ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟದ. ಎಲ್ಲಿ ಮಲ್ಕೊಂಡದ ಅಂತಂದ್ರೆ ಅರ್ಲಿ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ಸ್ ವೆನ್ ಲೈಟ್ ಫಸ್ಟ್ ಅಪಿಯರ್ಸ್. ಹಂಗೆ ಬಂದ ಕೂಡಲೇ ಹೋಗಿ ಅದು ಮಲ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟದ, ರಾತ್ರಿ ಬಂದು ಹತ್ತು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಿ ಮಲ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟದ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ದ ವಿಂಡ್ ಲೈಸ್ ಅಸ್ಲೀಪ್ ಇನ್ ದ ಆರ್ಮ್ಸ್ ಆಫ್ ದಿ ಡೌನ್ ಲೈಕ್ ಅ ಚೈಲ್ಡ್ ದಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಕ್ರೈಡ್ ಆಲ್ ನೈಟ್. ರಾತ್ರಿ ಎಲ್ಲ ಆ ಬೀಸಿ ಹತ್ಕೊಂಡು ಮಾಡ್ದಂಗೆ ಸೌಂಡ್ ಬರ್ತಿರ್ತದೆ. ಹಂಗೆ ಮಗು ಹತ್ತು ಹೋಗಿ ಬೆಳಗಿನ ಸೂರ್ಯನ ಕಿರಣ ಬಂದ ಕೂಡಲೇ ಅದ್ರ ಮಡ್ಲಾಕ್ ಹೋಗಿ ಮಕ್ಕೊಂಡದ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಭಾವನೆ ಇಲ್ಲಿ ಪೋಯೆಟ್ ಸರೋಜಿನಿ ನಾಯ್ಡು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸ್ತಾರೆ. ಓಕೆ. ಕಮ್ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಗ್ಯಾದರ್ ಅವರ್ ನೆಟ್ಸ್. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಗ್ಯಾದರ್ ಅವರ್ ನೆಟ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಮೀನು ಹಿಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ಲ, ಮೀನು ಹಿಡಿಯೋರು. ಸಮುದ್ರದಾಗ, ಹೊಳಿನಾಗ, ಇದ್ರಾಗ, ಕೆರೆನಾಗ ಯಾರು ಮೀನು ಹಿಡಿತಾರ? ಫಿಶರ್ಮೆನ್ಸ್, ರೈಟ್? ಅಲ್ಲಿ ಕೋರಮಂಡಲ್ ಫಿಶರ್ಮೆನ್ಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಸರೋಜಿನಿ ನಾಯ್ಡು ಬರಲಿಕ್ಕೆತ್ತಾರೆ ಇವರು. ಓಕೆ, ನೋಡ್ರಿ. ಕಮ್ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಗ್ಯಾದರ್ ಅವರ್ ನೆಟ್ಸ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಶೋರ್ ಅಂಡ್ ಸೆಟ್ ಅವರ್ catamarans free. Come, let us gather our nets from the shore and set our catamarans free. Catamarans here are logs of wood tied together and used as a boat. Okay, ನಂತರಲ್ಲ ಕ್ಯಾಟಮರನ್ಸ್. ಆ ಕ್ಯಾಟಮರನ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ಬೋಟ್ ಏನಿಲ್ಲ ಅವಕ್ಕೆ ಫ್ರೀ ಮಾಡಮು, ನಮ್ದೆಲ್ಲ ನೆಟ್ಗಳು ತೊಗೊಂಡು ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಮು, ಶೋರಿಗೆ ಹೋಗೋಣ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಓಕೆ. ಫ್ರಮ್ ದ ಶೋರ್ ಅಂದರೆ ಸಮುದ್ರದ ದಂಡಿನಿಂದ ಒಳಗಡೆ ಸಮುದ್ರದಾಗ ಹೋಗಣಡಿ ಅಂತ, ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬಿಡು ಅಂತ ಹೇಳ್ದಂಗೆ. ಟು ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ದ ಲೀಪಿಂಗ್ ವೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ದ ಟೈಡ್, ಫಾರ್ ವಿ ಆರ್ ಕಿಂಗ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ. ನಾವೆಲ್ಲ ಸಮುದ್ರ ರಾಜರಿದ್ದಂಗ. ಅಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಆ ಲೀಪಿಂಗ್ ವೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ದ ಟೈಡ್ ಅಂತಂದಂಗ. ಟೈಡ್ ಅಂದ್ರೆ ದ ರೈಸ್ ಅಂಡ್ ದ ಫಾಲ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ ಡ್ಯೂ ಟು ದ ಪುಲ್ ಆಫ್ ದ ಸನ್ ಅಂಡ್ ದ ಮೂನ್. ಅದರಿಂದ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ, ಅದರಿಂದ ಏನು ಬರ್ತಿರ್ತಲ್ಲ
ಅದ್ರಾಗ ನಾವು ನಮ್ಮ ವೆಲ್ತ್ ಹುಡ್ಕೊಂಡ್ ನಡೀರಿ, ವೆಲ್ತ್ ಹಿಡಿಯವ್ ನಡೀರಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ದಂಗೆ ಅಷ್ಟೆ. ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ಅಂದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಮು ಅಂದಪ್ಲೆ, ಅಲ್ಲಿ ಹಿಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತ. ಟು ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ದ ಲೀಪಿಂಗ್ ವೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ದ ಟೈಡ್. ಆ ಸಮುದ್ರ ಅಲೆಗಳೇನು ಬಂದು ಹೋಗ್ತಾವಲ್ಲ, ಅದ್ರಾಗ ನಮ್ಮ ಏನು ಸೂರ್ಯ ಮತ್ತು ಚಂದ್ರ ಏನು ಇದು ಮಾಡಿರ್ತಾನಲ್ಲ, ಅದು ನಾವು ಅಲ್ಲಿಂದ ಹಿಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮಾತು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಟು ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ದ ಲೀಪಿಂಗ್ ವೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ದ ಟೈಡ್, ಫಾರ್ ವಿ ಆರ್ ದಿ ಕಿಂಗ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ. ಸೊ to capture the leaping wealth of the tide, for we are the king of the sea. ನಾವು ಈ ಸಮುದ್ರದ ರಾಜರಿದ್ದೀವಿ. ನಾವೇನದಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಲೀಪ್ ಅಂದ್ರೆ ಆ ನೀರೇನು ಬಂದು ಹೊಳಿತದ, ಅದು ಅಲೆಗಳೇನು ಬರ್ತಾವ, ಅಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ವೆಲ್ತ್ ಅದ, ಅದು ಹಿಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಬರ್ರಿ. ಟೈಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಗೊತ್ತಲ್ಲ, ದ ರೈಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದ ಫಾಲ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ ಡ್ಯೂ ಟು ದ ಪುಲ್ ಆಫ್ ದ ಸನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದ ಮೂನ್. ಮತ್ತು ಈ ಸೂರ್ಯ ಮತ್ತು ಚಂದ್ರನಿಂದ ಪುಲ್ ಅಂದ್ರೆ ಅದರಿಂದ ಒತ್ತಿಯನ್ನು ಕಳಿಸ್ತಾನ, ಅದರಿಂದ ಅಲೆಗಳು ಬರ್ತಾವ. ಅಲೆಗಳಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ವೆಲ್ತ್ ಅದ, ಅದು ನಾವು ಕ್ಯಾಪ್ಚರ್ ಮಾಡೋಣ ಬರ್ರಿ, ಅದು ನಾವು ಸೆರೆ ಹಿಡಿಯೋಣ ಬರ್ರಿ ಅಂತ ಕರೀತಾರ. ಓಕೆ, ನೋ ಲಾಂಗರ್ ಡಿಲೇ, ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಹ್ಯಾಸನ್ ಅವೇ ಇನ್ ದ ಟ್ರ್ಯಾಕ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ ಗೂಲ್ಸ್ ಕಾಲ್. ನಮ್ಗೆ ಸಮುದ್ರದಾಗ ಏನು ಕರೆ ಬರ್ಲಿಕ್ಕತ್ತದ ಟ್ರ್ಯಾಕ್ನಿಂದ, ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಏನು ಇಮ್ಮಿಡಿಯೇಟಾಗಿ ಯಾವುದೇ ಥರದ ಡಿಲೇ ಮಾಡಲಾರ್ದೆ ಹೋಗೋಣ ನಡೀರಿ ಅಂತ. ನೋ ಲಾಂಗರ್ ಡಿಲೇ, ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಹ್ಯಾಸನ್ ಅವೇ ಇನ್ ದ ಟ್ರ್ಯಾಕ್ ಆಫ್ ದ ಸೀ ಗರ್ಲ್ಸ್ ಕಾಲ್. ಇಲ್ಲಿ ಹ್ಯಾಸನ್ ಅಂದ್ರೆ ಟು ಡೂ ಸಮಥಿಂಗ್ ವಿತೌಟ್ ಡಿಲೇ, ಇವಿನ್ನೂ ತಡ ಮಾಡಲಾರ್ದೆ ಹೋಗೋದಕ್ಕೆ ಹ್ಯಾಸನ್ ಅನ್ನೋದು ಕರೀತಾರ. ದ ಸೀ is our mother, the sea is our mother, the cloud is our brother. The sea is our mother, the cloud is our brother, the waves are our comrades. The waves are our comrades. Okay, comrades. All comrades ಅಂತಂದ್ರೆ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, friends, especially the one with whom you share difficulties. ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ಇವೇನದ. ದ ಸೀ ಈಸ್ ಅವರ್ ಮದರ್, ದ ಕ್ಲೌಡ್ ಈಸ್ ಅವರ್ ಬ್ರದರ್, ಆ್ಯಂಡ್ ದ ವೇವ್ಸ್ ಆರ್ ಅವರ್ ಕಾಮ್ರೇಡ್ಸ್. ಇವೆಲ್ಲ ನಮ್ಗೆ ಆ ವೇವ್ಸ್ ಏನು ಬರ್ಲಿರ್ತಾವಲ್ಲ, ನಮ್ಗೆ ಗೆಳೆಯರಿದ್ದಂಗ, ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಇದ್ದಂಗ. ಎಲ್ಲಿ ನಮ್ಮದು ದುಃಖಗಳನ್ನು, ನಮ್ಮ ಡಿಫಿಕಲ್ಟೀಸ್ ಏನು ಹೇಳ್ಕೊತೀವಿ, ಆ ರೀತಿ ಅವರು ಆ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಒಂದು ಅಟ್ಯಾಚ್ಮೆಂಟ್ ಆ ಸಮುದ್ರ ಜೊತೆ ತೋರಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕತ್ತಾರ. ವಾಟ್ ದೌ ವಿ ಟಾಸ್ ಎಟ್ ದ ಫಾಲ್ ಆಫ್ ದ ಸನ್, where the hand of the sea god drives. What thou we toss at the fall of the sun, where the hands of the sea god drives. He who holds the storm by the hair. ಏನು ಈ ಸಮುದ್ರದ ಏನು ಗಾಡ್ ಅದನಲ್ಲ ಆತ, he holds the storm by the hair. ಸ್ಟಾರ್ಮ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಒಂದು ಜೋರು ಗಾಳಿ ಬೀಸೇನು ಬರ್ತದಲ್ಲ, ಅದು ಅಲೆಗಳು ಬರ್ತಾವಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಹಿಡ್ಕೋತಾನೆ. ಎಲ್ಲಿ ಹಿಡ್ಕೋತಾನ? ಆ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಕೂದಲ್ದಾಗ ಹಿಡ್ಕೊಂಡಂಗೆ ಹಿಡ್ಕೋತಾನ. ವಿ ವಿಲ್ ಹೈಡ್ ಇನ್ ದ ಬ್ರೆಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಅವರ್ ಲೈವ್ಸ್. ವಿ ವಿಲ್ ಹೈಡ್ ಇನ್ ಹಿಸ್ ಬ್ರೆಸ್ಟ್ ಅವರ್ ಲೈವ್ಸ್. ಆತನ ಹೋಗಿ ಈ ಏನಂತಾರೆ ತಪ್ಕೊಂಡಾಗಿರ್ತದಲ್ಲ, ಈ ಥರ ನಮ್ಮ ಎದೆ ತಪ್ಕೊಂಡಾಗಿರುತ್ತೆ, ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ನಾವು ನಮ್ಮ ಜೀವನನ ಕಾಪಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ದು ಪೋಯೆಟ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ವಾಟ್ ದೌ ವಿ ಟಾಸ್ ಎಟ್ ದ ಫಾಲ್ ಆಫ್ ದ ಸನ್, ವೇರ್ ದ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಆಫ್ ದ ಸಿ ಗಾಡ್ ಡ್ರೈವ್ಸ್. ದೇವ್ರು ನಮ್ಮ ಹೆಂಗೆ ದಾರಿ ತೋರಿಸ್ತಾನ ಹಂಗೆ ಹೋಗೋಣ. ಹಿ ಹೋಲ್ಡ್ ದ ಸ್ಟಾರ್ಮ್ ಬೈ ದ ಹೇರ್. ಆತನ ಒಂದು ಕೂದಲು ಎಳಿನಾಗ ಆ ಸ್ಟಾರ್ಮ್ಸ್ಗಳಿಗೆ ಹಿಡಿಟ್ಟಿರ್ತಾನ. ವಿ ವಿಲ್ ಹೈಡ್ ಇನ್ ಈಸ್ ಬೆಸ್ಟ್ ಫಾರ್ ಅವರ್ ಲೈವ್ಸ್. ನಮ್ಮ ಜೀವ ಕಾಪಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದ್ರೆ ಆ ಸಮುದ್ರ ದೇವರು ಸ್ಟಾರ್ಮ್ಸ್ ಅಂತ ದೊಡ್ಡ ದೊಡ್ಡ ಜೋರಾಗಿ ಗಾಳಿ ಬರ್ತಾವಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಮ್ಸ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ಆ ಸ್ಟಾರ್ಮ್ಸ್ ಬಂದಾಗ ಅಲೆಗಳು ಭಾಳನೇ ಜೋರಾಗಿರ್ತದೆ. ಸ್ಟಾರ್ಮ್ಸ್ ಬಂದಾಗ ಅವಾಗ ಆ ಸಿ ಗಾಡ್ ಏನದಲ್ಲ, ಅವ್ನು ಕೂದಲು ಎಳಿ ಹಂಗೆ ಹಿಡ್ದಂಗೆ ಅದು ಹಿಡಿತಾನೆ. ಅವಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಮ್ಗೆ ನಾವು ಏನಂದ್ರೆ ನಾವು ಆತಂದು ಎದೆ ಒಳಗೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ ನಮ್ಮದು ಜೀವ ಕಾಪಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತ ನಾವು ಮುಚ್ಚಿಟ್ಕೊಂಡು ಜೀವ ಕಾಪಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇಲ್ಲಿ ಪೋಯೆಟಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ. ಸ್ವೀಟ್ ಈಸ್ ದ ಶೇಡ್ ಆಫ್ ದಿ ಕೊಕೊನಟ್ ಕ್ಲೇಡ್.
Sweet is the shade of the coconut glade. Coconut glade ಅಂತಂದ್ರೆ coconut ಪರ್ಕಿ ಅಂತಾರಲ್ಲ, ತೆಂಗಿನ ಪರ್ಕಿ ಅದು. Sweet is the shade of the coconut glade and the scent of the mango grew. ಈಗ ಸೆಂಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಸ್ಮೆಲ್, ಸ್ವೀಟ್ ಅಂದ್ರೆ ರುಚಿ. ಆ ರುಚಿ ಹೆಂಗಿರ್ತದೆ ಸಮುದ್ರ ದಂಡ್ಯಾಗ ಅಂತಂದ್ರೆ, ಸಮುದ್ರ ಬಲ್ಲಿದ್ದಾಗ ಅಂದ್ರೆ ಹೆಂಗಿರ್ತದೆ ಅಂತಂದ್ರೆ, ಒಂದು ಚಳಿ, ಅದ್ರ ನೆಳ್ಳ, ಕೊಕೊನಟದ್ದು ಗಿಡದ್ದು ಒಂದು ಪರ್ಕಿದ ನೆಳ್ಳ ನಮಗೆ ಬಹಳ ಸ್ವೀಟ್ ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಬಿಸಿ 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 ಇದ್ದಾಗ ಅದು ಎಷ್ಟು ಸ್ವೀಟ್ ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ ಸ್ವಲ್ಪ ನೆಳ್ಳ. ಆ ರೀತಿ ಸ್ವೀಟ್ ಇಸ್ ದ ಗ್ಲೇಡ್ ಆಫ್ ದಿ ಕೊಕೊನಟ್ ಗ್ಲೇಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದ ಸೆಂಟ್ ಆಫ್ ದ ಮ್ಯಾಂಗೋ ಗ್ರೂ ಅಂದ್ರೆ ಮಾವಿನ ಚಿಗುರಿನ ಸ್ಮೆಲ್, ಸೆಂಟ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅದಕ್ಕೆ. And sweet are the sands at the full of the moon with the sound of the voices we love. And sweet are the sands at the full of the moon with the sound of the voices we love. Okay, but sweeter, oh brother, the kiss of the spray and the dance of the wild foams glee. But sweeter, oh brother, the kiss of the spray and the dance of the wild foams glee. ಅದರದ್ದೊಂದು ಹ್ಯಾಪಿನೆಸ್ ಏನು ಬರ್ತದ ಅದು ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಸ್ವೀಟ್ ಅದ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ. Row brother row to the edge of the verge. Row brother row at the edge of the verge. Here verge means border, edge. Row brother row at the edge of the verge where the low sky mates with the sea. Row brother row to the edge of the verge where the low sky mates with the sea. Okay, ಈ ರೀತಿ ಪೋಯೆಟಸ್ ಸರೋಜಿನಿ ನೈಡು ಆ ಸೀ ಸೆಲ್ಲರ್ಸ್ ಏನಿರ್ತಾರಲ್ಲ, ಸೀನಾಗ ಫಿಶರ್ಸ್ ಏನಿರ್ತಾರಲ್ಲ, ಕೋರಮೆಂಡಲ್ ಫಿಶರ್ಸು, ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಈ ಪೋಯಮ್ಸ್ನ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಓಕೆ, ಜಸ್ಟ್ ಯು ಗೆಟ್ ದ ಫ್ಯಾಮಿಲಿಯರ್ ವಿತ್ ಆಲ್ ದ ಮೀನಿಂಗ್ಸ್ ಆಫ್ ಇಟ್ಸ್ meanings on the poem. Wakening, to rise from the sleep. Dawn, early morning when light first appears. Here catamarans, here logs of wood tied together and used as a boat. Tide, the rise and the fall of the sea due to pull of the sun and the moon, hasten to do something without delay. Comrades, friends, especially the with whom you share difficulties. Glee, happiness. Glee means happiness. Verge means border or edge. Mates here joins. Mates means joins. Okay, so like this you should get familiar with the meanings, then try to read and understand the poem. Rise, brothers, rise, the waking skies pray to the morning light. The wind lies asleep in the arms of the dawn like a child that has cried all night. Okay, come, let us gather our nets from the shore and set our catamarans free to capture the leaping wealth of the tide. For we are the kings of the sea. No longer delay, let us hasten away in the track of the sea girls call. The sea is our mother, the cloud is our brother, the waves are our comrades. Okay, all what thou we toss at the fall of the sun, where the hand of the sea god drives. He holds the storm by the hair, we hide in the breast of our lives. Sweet is the shade of the coconut glade and the scent of the mango grew. And sweet are the sands at the full of the moon and the sound of the voices we love. And sweet are the sands at the full of the moon and the sound of the voices we love. But sweeter, oh brother, the kiss of the spray and the dance of the wild foam glee. Wild foam ಏನು ಭಾಳ ಹ್ಯಾಪಿನೆಸ್ನಿಂದ ಬರ್ತಾ ಇದೆ ನಿಮ್ಮ ಹೊಳೆ ದಂಡಿಗೆ, ದಟ್ ಈಸ್ ದ ಹ್ಯಾಪಿನೆಸ್ ಅಂತ.
Row, brother, row to the edge of the verge where low skies meets with the sea. Okay, so this is the poem of Coromandel fishers, right? And here are the meanings. You just get familiar, write down and practice and read many times as is possible, and read the poem thoroughly and understand each and every sentence. Okay, and try to read loudly in the home. Let us answer time. After reading and understanding the poem, it's the answer time. Fill in the blanks. Dash is described as a leaping weather. Tide is described as a leaping well. Dash are the king of the sea. We are the king of the sea. Dash, and dash are the compared to the mother, brother, and comrade of the fisherman. Sea, cloud, and waves are compared to the mother, brother, and comrade of the fisherman. Dash will protect them from the storm. Dash will protect them from the storm. Sea god. The fisher will row up where the sky meets with the sea. Okay. Choose the right answer. The early morning skies pray to the sunlight. Moonlight, starlight, sunlight. The wind sleeps in the arms of dawn, waves and coconut leaves. Dawn. The land looks sweet and beautiful. The land looks sweet and beautiful in the morning. In the morning. The land looks sweet and beautiful in the moonlight. Okay? In the breezy, when it is calm. In the moonlight. Okay. The comrades is someone who is our brother, sister, friend who shares your goals. The poet speaks about the coconut and neem crew. Mango and neem crews. Mango and coconut crews. Okay, mango and coconut crews. The poet speaks about the mango and coconut crews. Okay, here are the question answers. I will share through the WhatsApp. Okay, don't worry about it. Let's explore. Is life on land the same as the life on sea? Make a comparison and write your understanding in a few sentences. Life on land is different from life in the sea. Okay, okay, so it's totally different from sea life to the land life. Okay, just write your understanding here. Enjoying the poem. Simile means what? Read the following lines and look at the underlined words. The wind lies asleep in the arms of the dawn like a child that has cried all night. Okay, so here what does the poet do? She compares the wind to a baby. She uses the word like to make a comparison. Such comparison is called simile. Okay, a simile shows similarity between things. It makes a comparison by using the words such as like, or as. Okay, you have to make a comparison using one of these words. Okay, learn some more common similes. As white as snow, as light as feather, as happy as a lark, as free as a bird. Metaphor. This is called simile and this is metaphor. Okay, right. Metaphor is just opposite to it. Read the following lines. Is there any comparison? The sea is our mother, the cloud is our brother, and the waves are our comrades, all. The sea is compared to a mother, the cloud is compared to a brother, the waves are compared to the comrades. The comparison is not direct, it's indirect.
comparison. Such a comparison is called metaphor. Simile and metaphor. Simile means same meaning, similar meanings. Simile, metaphor means maybe comparing with the when the poet says the sea is our mother, she means the sea has all the lovable qualities of mother. A metaphor helps the reader to understand the nature and quality of the thing. Nature and quality of the thing. It's not that comparison, but the feeling that the mother love and affection is going to give is given by the sea. So that's why the sea is compared with the mother, and the and the clouds as brother, and the waves are comrades, and it's friends, right? So read the following and write yes if it is simile or m if it is metaphor. The giant laughter sounded like a thunder. Simile, right? A giant's laughter sounded like thunder. Simile. A friend is a bee. A friend is a bee. It is metaphor. Okay? Though the moon is like a idli. It's a similar. It's a round. Okay? So next. The stars are diamonds in the sky. The stars are diamonds in the sky. It is a metaphor. Okay? Diamond is comparison of a star. Stars are the comparison of diamond, but they are not directly compared, but they are compared indirectly, so that it is a metaphor. Mary's lamb and fleece as white as snow. It's a simile. My little sister is a doll. It's metaphor. The baby's skin is as soft as silk. It is simile, right? Let us write, look at the picture, write 10 sentences describing the beach scene. So here you can see the hint: beach, ice cream, children playing, crab crawling, shell, sand, castles, ship, sun, colorful balloons, fisherman, fishing net. Okay, here are the some clues, hints are given based on that. So here we can see the blue sea and the beach. One sentence. The ice cream seller is roaming here and there. Okay, the second sentence. The children are playing with full of excitement. Crab crawling, small crabs are crawling in the sand. This is the third sentence. Like this, you can make 10 sentences out of this picture using the hints. What all you can see, the whole picture describes that description. You have to write in 10 sentences, right, using the hints. Okay, hope you have followed this poem. This poem is all about the Coromandel fishermen, right? Okay, it is written by Sarojini Naidu, the Indian poetess and a freedom fighter, right? Hope you understood this poem. I will wind up this class here only. Let's meet you in the next session. Thank you.